ça tourne. Allez-y. Des chevaux sur des bateaux suffoquent. Ils hennissent en arabe. Ils frémissent des lettres. Ils se frottent les narines. Personne ne les comprend. Quand ils font trop de bruit, on en jette 2 ou 3 par-dessus bord. On les attache à une corde. On les attelle à l'océan. On attend quelques nuits. Quand c'est assez salé, quand ils sont épuisés, quand il ne reste plus que l'épave de l'écume et le poids de la mort à l'avant du navire, on les remonte sur le pont. On les saigne. On les coupe en morceaux. On les mange en chantant. C'est joli cependant. C'est très beau. Les lancers de chevaux, ça fait Poséidon, ça fait charme de Neptune. Petit tableau de maître. Voyage en caravelle. Mythologie pratique. Parfois, quand le temps est trop long, on souffle dans des ballerines. On rêve de balais. On regarde les baleines disparaître dans les vagues dans la baie des Bleuets. On rêve à Tadoussac, d'un village français dans le Cap de Rien. On brûle 7 ou 6 cierges dans une vieille chapelle, une cabane en bois. On boit à la santé de notre douce renaissance et l'absence de femmes est presque supportable. On se glisse dans des robes de brume, des manteaux de fourrure. On invente des mots. On dit des mocassins. On répète ce mot en riant. On les chausse à ses pieds. On y plante nos dents. On oublie un instant qu'on est un assassin, un soldat, un marchand de chiffons, un lanceur de couteaux, un boucher chevalin. On se coffre d'étoffes. On se drape de peau. On caresse un vêtement, un mouchoir de poche, une étole de soie, un carré de velours. On essuie le présent dans des plis du passé. On n'attend presque plus. On vit des nuits antiques. Des instants sans mémoire. Les longues traversées de l'Atlantique n'ont jamais existé. C'est un Sioux qui joue à se faire peur et invente une histoire. Il n'y a pas d'autre rivage. C'est un enfant apache qui pleure devant un feu. C'est un bûcher de plumes et de sauvages. Une purification. Une pratique sacrée. Un rituel blanc. Un exorciste anglais. Une loi espagnole. Un éloge du pouvoir. Un sorcier surhumain. Un ancien visage pâle. Ce sont de vieux souvenirs européens. Un échange de bons procédés. Une méthode humaniste. Le réel de demain. C'est la civilisation, les balbutiements de la démocratie. L'alliance des aciers, le début du béton. On oublie, on commence à nouveau. On revient. On a besoin de bras. On exploite des routes. On dessine des cartes. On nomme des territoires. On lui donne nos noms. On échange et on troque. On dit attention, il y a des récits, des siphons, des triangles, des légendes chronologiques. On crie dans les bateaux, les noirs sont des chevaux qu'on les jette à l'eau. Quand ils parlent dans leur langue, parfois on devient fou, on les viole puis les frappe. On se garde les femmes dans des cales séparées. On les aime comme des bêtes. On fait des anaphores, des dés, on fait des anaphores de dés, des répétitions d'articles, de pronoms personnels indéfinis. On décline les choses, on conjure la grammaire. On hurle à la nature la fonction du langage. On se trompe de figure. On conjugue son être. On apprend à avoir. On chante à un pot rouge. Donne-moi petit castor où je brûle ton totem, je te prends tes chameaux, je te cloue sans tabou dans ta toute petite tête. Je t'appuie sur la bouche. On fait ça. On avale des consonnes, on les change en voyelles. On se marque, on se signe, on s'inscrit dans des récits dangereux, on se sacre enfant Dieu, on enseigne des odes, des faux itinéraires. On fait des sauts dans l'avenir. On pleure dans des petites stations-service. On dort dans des motels fabuleux. On achète des cornes de cerf chez le dépanneur. On rêve de chaînes alimentaires automatiques. On admire des armes à Walmart. On adore les bruits des supermarchés américains. On se trompe de mots de passe. On se sait incorrect. On recherche pourtant des codes de sécurité, des failles dans le système. On entend de la musique hémiplégique. On jette des coups de dés dans l'histoire. On se souvient pourtant parfois, presque malgré nous, on se souvient de l'autre, on se souvient de l'absence de femmes. On se souvient d'une guerre contre soi, on se souvient des anaphores de dés, Des liturgies des autres, des caravanes sans caravelle, des dents, des clous, des harpons, des signaux de fumée, des oracles célestes, des phrases comme des revenants, des morceaux de lumière, des fragments, des éclats de vase, des mouvements liminaires. On exige des chameaux dans la maison, des taureaux dans les avions. On traverse des corridors aériens. On espère des couloirs dans le ciel. On prie, les mains sur la tête, un œil dans chaque paume. Des psaumes silencieux ouvrent des portes dans nos têtes. On franchit des barrières, on dépasse des limites, on s'éloigne du monde, on concède en pleurant un bandeau sur ses lèvres. On ne parle plus. On se barre la bouche, On accepte de se taire. de s'extraire dans l'extase en desserrant les dents. On se souvient parfois. On se souvient des chaussures dans l'eau et du mot mocassin. Des odeurs de sel et du sang des chevaux à l'avant des navires. On se souvient des femmes noires,
dans des cales séparées. Des prières pour la terre, des chants ensauvagés. On se souvient des poursuites indiennes, des louanges interdites. On se souvient de nos nuques abaissées, des sursauts sur la langue, des étoiles de shérif, des automnes allemands, des tapis de feuilles mortes. De la violence des conquistadors, de leurs horreurs des queues de castor, leur mépris pour les manteaux d'hermine. On se souvient des rites écossais, des casques coloniaux, des scalps de 5 jeunes femmes blondes, des barbiers japonais et des poupées gigognes. On se souvient de l'autre, on se souvient des zèbres et des girafes, des rodéos dans des mustangs, Des chevaux dans des bateaux, du grade des commodores. des longues traversées de l'Atlantique. On se souvient et on essaye de ne plus penser à cette absence de femme. On essaie de ne plus penser à cette langue anglaise, ce jargon italien, ce mauvais espagnol et ce faux portugais, cet accent de bûcheron et de trafiquant d'armes, On essaye d'oublier ces sabirs américains. ce charabia latin, cette furie de basse saxe. On se demande ce que l'on aurait fait à la place de nos ancêtres et on remonte un fleuve. On descend le Saint-Laurent. On joue à l'eau qui tombe, on habite chaque larme, chaque goutte de pluie. On reprend sa petite affaire privée. On la tourne, on la danse, on l'offre à ses enfants. On récite en secret des chansons sans paroles, des cantiques silencieux, des romances sans poupée, des bulles dans le cerveau, des apnées d'hippocampe. On dit comme les anciens, il faut être dur en affaires. On attrape son angoisse. On les traîne contre soi. On s'étouffe dedans. On pense à ces chevaux que l'on lançait dans l'eau à l'avant des navires, à nos esclaves noirs, aux femmes séparées dans des cales, à 430 jeunes indiennes jetées dans le bûcher, et on attend la guerre, fier comme un Américain, quand on rencontre alors dans un vieux cabaret un fou, une pièce d'échiquier, danser le French cancan, déguisé en grenouille. On l'écoute en anglais travestir notre histoire. Il fait le comédien, Le pirate bohémien, le pauvre petit chinois aux yeux presque fermés, le vieux serpent à plumes, en bottes d'alligator, en langue de croate, en robe de coyote, en hautes enjambées, il traduit nos faux pas. il parle le chacal, la langue des totems. Il fait son intéressant, Il pose des questions, il donne sa version, il retourne des faits, il plie la vérité, il galope en jupon. il porte nos culottes sales. Henri IV, est-il allé au Canada? Les rois de France sont fainéants. Ils ne voyagent pas, ils envoient des pions, des petits capitaines, des corsaires hypocrites, des criminels anglais, des God Save the Queen, Sa Majesté est gay, des noirs dans des champs de coton. Ils ont réponse à tout. Ils renvoient les questions. Ceux sont des juifs inversés sur des chemins de croix, des soupçons de Damas, des doutes dans le soleil, des saules pleureurs rococo et énormes, des évangiles vides, des ventres réformés, des mousquetaires antiques, des coups d'épée dans l'eau, des châteaux forts en ruine, des calvaires d'épines, des roses renversées, des vases de soissons. Ils jouent au vieux papa drapé dans des pyjamas de soie, aux démocrates blancs, en pantoufles bleues de Prusse. Ils adorent leur tissu, ils cachent leur couverture. Ils ne s'occupent pas des cadences du futur. Ils tiennent dans l'absolu leur sacre et leur couronne, ils dansent sur leur trône, ils rappellent leurs faits, sujets et souvenirs, victoire et chasse à court. Parfois, ils font semblant d'avoir du pouvoir. Ils accaparent Dieu. Ils détiennent des papes, ils les cloîtrent en Avignon, ils les châtrent. Ceux sont des travestis italiens qui dévorent des dindons avec des farchettes. Des farchettes. Des farchettes, Des farchettes, pour dire bien des sûr. fourchettes. Des amateurs de mets absurdes et de graisses saturées. Des mangeurs de coton qui exigent des lentilles dans chacun de leurs plats et des jarres de vin au moindre de leurs repas. Quand ils s'endorment dans leurs draps, ils les salissent. Ils les salopent, se dessaisissent de leurs rêves, Ils ronflent leur tragédie. leurs dilemmes ratés. Ils se réveillent heureux pourtant, se relèvent épuisés et marchent dans les pas de leurs propres ancêtres. Ils appellent grand seigneur quand ils ratent leur reine, quand ils tremblent d'amour devant des sarrasins, des pâtisseries arabes, des viennoiseries nouvelles. Ils délaissent l'Ouest, ils siègent dans les nuages, Ils jouent aux Templiers. ils recherchent le Graal. Ils partent en croisade juste pour se lamenter. Parfois pourtant, ils pleurent devant des plats à barbe, des assiettes de Delphes, de la faïence batave, des pauvres blagues belges, un service certidor en porcelaine de Limoges, un château en Dordogne, un donjon en Espagne, une mule en western, une fort égarée, un bol de spaghettis, une chaise porteur dans une vaste prairie,
ou le fond pornographique d'un faux verre de saké. Ils crient dans les théâtres, dans des temples maçonniques, dans leurs tout petits clubs, dans leurs loges d'élite. Je pense, donc je suis. Ils hurlent leurs secrets, ils pratiquent leur magie, ils s'initient au vide, aux livres du néant, aux agapes du Nord. Ils savent au fond d'eux-mêmes que tout est démesure, vanité et poussière. Ils s'inventent baroque, architectes classiques, épopées sans récit, maçons de nouveaux mondes. Ils se trompent d'époque. Ils avalent la lumière et pensent presque malgré eux que la raison suffit, qu'il faut initier l'autre à leur réciproque, le convertir en douce aux forces du progrès. En pur scientifique, en homme de bon aloi, ils se plient au discours de la majorité, aux modes des bourgeois, aux habitants des villes. Ils s'essayent à la fuite sans trop persévérer, puis acceptent, sans comprendre, de démontrer comment on perd vraiment sa propre petite tête sur une place publique. Le règne de l'être s'achève, le cours des choses s'affirme, le corps de l'État disparaît doucement. L'hérédité des rois est une longue décadence, une danse fantôme, une folie de spectre. Une balade de pendu, Une ruée vers l'or, un sentiment, une ruée vers l'or, un serment de jeu de paume sur le chemin de Jack, quelques pommes sur un arbre, une branche d'acacia, le pouvoir de l'argent, la violence et la guerre peuvent disposer du peuple. et quelques bons à rien, et quelques bons à rien, et quelques bons à rien, quelques bons à rien, Quelques bons à rien. et quelques bons à rien, quelques gardiens de vaches, quelques faux Manitou, soldats de seconde classe, pirates sans éthique, trafiquants d'esclaves, bonimenteurs blancs, réformés à capuche, bûcherons et bourreaux, vendeurs d'eau de feu, espagnols pleins de haine, anglais trop puritains, français ou italiens, portugais sybarites, aventuriers naïfs, inventent les Amériques. Regarde leur